Araturenganya, natwe usanze dushavuye kubera tutazi yari. Inumire, inumire, inumire gusa papa si hari. Twebwe ntawe twabonye, ntituzi ahantu yagiye. None uzudukankamira kandi papa wo mwino misi wahindutse ivyo bintu kandi Mureke. Si Sharo, mureke. Oh, Sharo. Asigaye yarahindutse. Mureke, ntazi Niyo, yuko kera natwe ntiwari udukankamira tutazisezeye. nk'uko. Aroni, umviriza mbwira. Umviriza mbwira. Raba. Narakureze tambuka uzini. Ubu ugiye kumvona. Baba, nibiki wewe? Eh? Wewe ni Eh? Eh? Ubwo wewe ntasubiriye kunywa, wewe ubwo wewe ntasubiriye kunywa. Wewe. Genda bereke. Baba, turekure. Ibintu si vyiza. Genda bereke. Turekure. Eh? Turekure. Baba, turekure. Wewe kandi burya wewe burya kandi burya wewe uraturonde. Papa, tureke. Nina kwereke. Ikibazo igihe wewe. Twene tuzi yari. Ihe ndabi. Wewe. Bari kuduhora. Uvuye he? Uvuye he wewe? Wewe. N'ibipeke n'ibiguru byaboze wewe. Ibiri byaboze. Aroni, urabona ukuntu papa ameze? Nawe. Kure nukuri kw'Imana ubona ngeze no mu zabukuru ntakironka n'akandi n'akana naka. Nk'uvuye he? Anya undira abana. Urazi ukuntu hareka dufata nabi ngo Wari he wewe? Namurazi ayo tubonye. Humura bibondo, humura. Nari ngaha inyuma kwa Wabonye ibintu wari kuragira. Kwirirwa. Ubu ntiyari ngaha, ubona Tugurira avuye he? ikintu kuko uraturenganije. Ariko ubu ndira abana, ndira abana ujye jewe wongere ujyane n'abana, abana ntibo. Umviriza ndakubwira. Kuva mu rugo. Je majiginya. Ntavyo nzi. Vuga. Abo umwana wanje Pamela. Aroni wanje ntavyazi. Oya, Musubirire. Oya, reka ntunyicire kwa abana nukuri kwa mu reka mu we nacu ndakubure ko mutahe n'abana nabyaye nabo. Umviriza babwire. Muri urugo rw'iwanje. Nije ntanga amategeko y'ukumwene mwigenza. Umviriza. Ribi rya mbere n'irya nyuma. Uravyumva? Mudasubiriye kuba mu rugo utambwiye. Mwabana. Oya, Mwabana, mwabibizi. reka kundi Mwabimbi. umutima abana. None ubona yari kure papa. Tugende. Sawa. Tuje mu nzu. Vimbere. Ubwo twigire mu nzu. Twigire shama. Genda mwabane mu nzu. Oya, ahubwo nawe aragusigarako. Za parufe, za parufe zibyimbura amaguru, za parufe. Zimwe mwari mwifuza, zimwe mwari mwifuza. Za parufe zimota neza. Zimwe mwari mwifuza mutari bwabona ino. Ariko man, urazi ikintu nagize? Wowe umviritse ndakubwira. Urabona ko tumaze iminsi cyatumenye. Ndakubwira ikintu. Nimwe witsetsengesha n'akaguru karegarega. Wewe mbwira. Urabona iyi? Urayibona? Bimwe ukunda kwigirisha zezenge. Urabona iyi? Urayibona neza? Iyi inya urabona ko nayihondaguye. Nayuguruye ibido y'amazi banshizemo. Wowe nuza kuronka umuntu aguha basi 80,000. Eh? Eba, uze kuyatora wiruka. Cha tugende. Yo, Wumvise? Wumviriza nkubwire, wumviriza nkubwire. Uno musi turose ico turya. Ushima turose ico turya. Hari urumama ruri ngaho. Rutambutse ibibuno bigira gutya. Ruzibonye. Ruraza gusimbasimba. Turushikiriye. Iza arazigura. Uraza kuvyibonera. Wallahi ndakurahiye. Urabona rero? Tukagerayo. Wewe uze kubanza. Iyi ni original. Turaza kumumotereza iyi. Kugira yumve ukuntu itamirana. Iyi nayo ca tumbwira ko ari umuvukanyi w'iyi. Ca tumuhendereza iyi. Ebana umuti. Iyi nayo. Gonga hapa. Kubita. Za parufe zivyimbura amaguru. Zimwe mwari murindiranye igishika. Za parufe. Zimwe mwari murindiranye igishika z'abashwayemwo. Za parufe zimota neza. Ubwo barabyumva. Za parufe. Ngizo. Za parufe zivyimbura amaguru zimota neza. Mwazumvise, mwazumvise. Linda, maze mfise umugambi. Urabona grand frère wanje Majiginya ntaco adafise. Afise amazu, afise amatongo, afise ibintu vyinshi. Ndabizi. Ariko rurya rugore nirwo rwatumye ata kintu na kimwe ndamukuraho. Naramusavye naho nokorera imigambi aranyima. Kubera iki? Rwa rugore rumugaye rugenda rukwega ivyuma nirwo rutuma ataco tugeraho. Nari mfise umugambi rero. Uwo mugambi nuko twokora ibishoboka vyose tukamwera imina kuko nawe bizokugirira inyungu. Sha, biragoye kumwica, umva umenga ni ikintu kigoye. Bigoye gute? Wenzo nk'iyo tuzobikora. Niwe uzoja sur terre umwica. Ntiturondera abantu. Reka tukoresha amafaranga, ajya amafaranga makufise yazanye tuyakoreshe kumwermina, hanyuma ibyo dushaka byose tukabigeraho, ukabwira dutere imbere. Reka abahungu bashobora kuba batwumvise. Reka. Karibu. Muri bande? Papa. Muri mubi. Mwe reka tuyaga neza. Yakamanze nicare hasi. Isupu. Oya. Mviriza. Isupu. Salama babuja. Dufise parfait. Babuja. Nkawo gusuko. Iyo. Iyi parfait uyisize nkaba gusa nkuko uyu n'umugabo wawe aca kugurira ikindi gitengo no munsi. Reka dukore umunsi twene tugira amajambo. Mushikirize yumva. Unasikia mabuja? Yarutsa. Abadandaza murantwenza. Abandi bazana ibyaba mukazana amafaranga. Iyo ugiye akira. Ntuzimere mana, ntumere umuziki. Nkundaga mabuja. Iyi inya ni 95,000. Iyi inya yavuye Kapernaumu igugwa 135,000 by'amarundi fra bru. Aya ntumbwire. Reka ko hatarisha. Iyo reka twe dukora umuti muri iki gisagara. Nayo reka ndakubwira amateka yiyi. Iyi inya yavuye muri Etazini. Ntawe usa gutyo. Uyisize uci iruhande y'umugeni swazorara. Ega ntazi korerwa ngaho i Burundi zose zija amazi. Ni gisupusupu. Wakibonye? Mutama wavuze ngo nangahe? Ni gisupusupu. Oya nakwaje amafaranga. Ni 135,000 Fabru. Ariko harimo n'idishi yakayo kwera atamaguru ugira. Oya mzee ni ibintu. 135. Ni ibintu biri kari. Gabanya. Nambari mwe mahabuja harimo n'idishi yakayo. Amatara n'amazi. Kila kitu. Hano kwasa 35,000 kaki. Yo vizuri sana. Mwe mwarasaze. Umva rero. Ndaguha 5. Akira ndaguha. Mabuja basi nawe naba amafaranga abenda mwongere makenya mwongere make bavenga bagabanya indi. Ibi bitembera mu barabara. Mabuja nawe naba amafaranga ushira ko mabuja. Ongeraho make bagende. Bose mubwire eheri izuba twiye. Bahayanyuma bagende. Natwe turifuza freshere ni hamwe nyene muhuye na jewe akira dimwe kandi baranamugaye bahe bahe niyo arakwiye yego mugende rero mugenda kandi je ntimuzoshobe kwinjira ngaho katwari tukibaye nukuguma hariya kwibarabara murakoze cyane okay mugende yego urazi rero garuva nuko bajya bace baduciramo sivyo reka uwo mugambi tuwukore sivyo kandi bizogenda neza cyane tuwukore kandi bizogenda neza hazoba icobaye n'indege irasha ego we comoka rero tuzosubira murakoze. We ndekera ugwagwa mani ndekera ugwagwa we nama ndakubwira ugwagwa we ruzokwica ndabira ndahe ndabi impa ndabi watako itabi warahevye itabi warahevye ahubwo uranyibukije manika niporeka ndavyibuka nani kumba wari uyifise ngaho umurasta gigona oya ntimudomeke reka nako ko nani haka we twarakubwiye nawe turacako imbehe nka twe tugira tugatumu oya reka ibyo sindaba wowe uraza gutanga ibyo sindaba nivo yo nakaboko zanakuriyo nakaboko karagiye urumugire rubi birani nakora kwihege yo nenga uradome mufasha tagira ukuboko ninoke nta yo erega wewe urikoze kuzobura inyoye oya ntaryo ngo kwe niwe tubanza guha oya simpa Rastaman ruzokwiye mudomekera mama atagira ukuboko mufashe umuntu atagira ukuboko muhagufasha ruzokwica kandi we niko wama agatari niko kakora yo Yo, y'urumugero kwishe kweza. Muhagufashe Dudu. Ndabi. Ako mwe kwera. Uri utazumwa kwani. Yo, urabona? Ehina. Kaje kudukasira. Kaje kudukasira. Kandi aha wewe tufite inkuru nyinshi. Oya, ni ubona mpemeremo. Ego. Ah. Wabonye ingorane ya. Jengira nigiye. Ndomekera nabikunda. Usanga ubizi ko nabikunda je ndakijijwe urabizi. Ndomekera. Reka ntumpemere. Nyarutsa. Ndaba. Na. Koroka. Musangira byinshi mwese. Oya ntikafashe. Ntikafashe. Wabonye rero ingorane yawe. Nipo wabibonye ingorane yawe wewe. Uraduzanira umwaka umana. Wabonye. Ah. Nipo wabonye rero ingorane yawe. Wabonye ingorane yawe. Uza wigira zezenge. Ruragushitse. Imbesire 2004. Wabyumvise? Eh? Rabino ndakubwira. Tugufitiye inkuru. Oho ndabi we nukuncora ntabi. Nta yindi nkuru ufise. Nukuncora. We ninde yakubwiye ko ducora nawe? Umva tugufitiye inkuru. We nawe kwe. Mama wawe. Twaciye ahantu tugiye kudanaza za parufe zacu. Twumva ibintu bariko baravuga. Kuri mama. Hano mama asanzwe agendana ubumuga bye n'ibisanzwe. Bye n'ibisanzwe ni nkuko nawe uri kimuga bye si ibisanzwe. Emera. Wewe mu minsi mike ugira ubure mama wawe. Ibyo akubwiye nibyo. Kandi uzotangara, uzosigara uribatse. Tibimwe bambwira nibyo. Erega ntitukwanga. Nubizi ko ari umugenzi, usi umugenzi. Umuntu akuburiye abagukunda. Emera ibyo tukubwiye. Uyo yigira zezenge. Umviriza nipo ndakubwiye. Umviriza abanza umvirize. Urazi ko je ntakunda kuvuga amajambo menshi. Ibyo ni tabi. Kandi urazi ko twe tuzinanye. Wowe unyoye urumogi utangwa kuvuga ibintu ibintu bidafise mu mutwe no mu maguru. Kandi umviriza ndakubwiye. Data wacu ujya ndamwize kandi nta ngorane. Ujya ntaco yo erega ujya turi umuryango. Mwe ahubwo mwebwe umva nibi ne wamumenye gute mbega wewe. Umviriza mani kurugutura tukubwire neza. Hajya bari mu biganiro bisanzwe nyimbo warababonye byo siya. Mugabo apana guca uzana ugavanga n'itabi ngo bagomba kugira nabi mama. Ivyo wowe wumva ubukwije neza mu mutwe. Banza wumvirize ga wumvise akakuru. Aha hari umuntu yoba kigirira nabi wundi ankora umugore wa mwene wabo. Mwe nk'abajya mwuhurira hiye. Umva mani. Ubutaranirwa garamye agira ngo ijuru riri hafi. Turakubwiye ujya mu so wanyu ruvu. Yarari kumwe n'urukobwa rw'inzobe. Kwiza gw'ingidi. Rutambutse abona. Nande nararubonye ndavuga ati ico ruma nkabanza nkaru. Ebana urazi ndakubwira. Ariko baravuga yuko mama wawe ruvu ko ebana bashaka nawe ushingutse ugira zezenge ahubwo uwe makini. Ahubwo uburire mama wawe uzuramukurikira hagiye urabona ko atamagara yifite. Urabyeme. Urabyeme. Ni tabi bana. Urabyeme. Ibyo ni tabi byinshi. Kandi mukwiye kugabanya. N'abantu. Ibyo niko ndababwira. Wewe turakubwiye uranze kubyumva. Oya reka. Ibyo ni ibintu byo kumva mwe. Kandi ibyo bintu by'uburofa ntimuzosubire kubimbwira jewe. Nogenda ndaku. Genda. Toka. Sawa.